Ni cov Hmoob lees lees thiab Hmoob huam haum nram Pov Soov na, nug nug kiab hawj, kiab hawj ces yog tus uas ntoo tus kub sev na. Nej xav pom seb laus li cas thaum peb cog cog taum pem Pov Kub na. Nej tuaj nrog peb cog cog taum peb lub teb chaws, nej nug txog kiab hawj, txiab vam tooj lawv cov uas thaum koj koj nyob huam haum, hais lus txiaj rau lawv cov maiv kuas npas Hmoob sawv tsheej pab tsheej pab ces yog ob tug no. Zaum no nej pom, kuv muab tso hauv no ces tawm TikTok ces nej pom. Ob tug thib ib yog wb, nim no ces tsis thib ib li na, yog thib 10 na. Yog kawg. Ob tug tom no ces yog Zug xeem Lauj os, Zug xeem Lauj nws tsis muaj txiv, leej twg nyiam no pab tuaj coj mus hlub kuv, nws nyob dai kuv xwb, kuv laj laj yug mov li os. Leej twg tuaj no ces tuaj coj mus, kuv mam li, yog leej twg nyiam ces kuv sawv daim khaub hlawv thiab rab kha diav lub khi lauj kaub rau nej coj mus, nej mam li coj mus muab lub khi lauj kaub ua mov nej noj seb nej puas tsau plab, nws puas loj zog, nws puas tshiab zog tuaj kom nws txhob ntxaug ntxaug li no. Ho tus no yog Mab xeem Vaj, tus no nws tus txiv yuav niam yau thiab muab nws tso tseg saib leej twg nyiam ces tuaj hlub. Tuaj hlub nws, tuaj coj mus hlub, tus txiv tsis hlub. Pab no, kuv ob tug niam ntxawm ces yog tsis muaj txiv, ho tus no ces yog Kiab Hawj thiab Txiab Vam Tooj kawg. Kuv thaij qhov li no tso rau hauv kom sawv daws pom, nej Hmoob qhov txhia chaw pom. Zaum no Kiab Hawj mus ua ua zog rau puag nram qab teb os, xyoo no Kiab Hawj nyuam qhuav rov los no xwb. Los nrog peb noj ib zaug peb caug ces peb muab thaij ib qho ua TikTok rau hauv no rau sawv daws pom, rau neeg ntiaj teb pom, kom Kiab Hawj laus li cas ces nej thiaj paub lawm. Yog tus me ua pov thauv, ob tug no ces yog ob tug me pov thauv nrov nrov them ntag lawm. Ces kuv thaij no xwb os cov me phooj ywg.